6 heures. Du moins, c'est ce qu'affirme le tabac blanc. Mais le tabac blanc est sujet à erreur. Il sera 6 heures quand j'aurai décrété qu'il est 6 heures. Alors, seulement la terrasse, le jardin, l'univers entier suffoqueront de mon parfum. Six heures à peine. Je ne fais que m'éveiller et j'ai le réveil lent. Je tarde à proclamer la certitude, la lucidité qui assure mon règne. De la nuit close au petit matin noir, à peine blessée sur l'est d'une plaie brune et pourprée. Le jour qui s'achève fut long. Tout le temps qu'il dura, j'ai retenu mon haleine. Le souffle qui m'environne au crépuscule et fait trébucher dans leur premier vol les papillons de l'air. Je dormis, dans mes pétales, lâchement noué, juste assez désordonné pour qu'on ne me confonde pas avec la fade régularité du camélia. Je dors en plein jour, comme dort ce qui est blanc et riche d'un secret de Dieu. Pour nous autres floraisons blanches, chargées de troubler la créature humaine, le milieu du jour est une traîtrise dont nous ne nous lassons pas. C'est alors que l'ingénu, l'ignorant, l'amante distraite, casse de long l'une de nos tiges qui porte fleurs et l'épingle toute froide, et sans plus d'expression qu'une renoncule, entre leurs tresses, à leur ceinture. Là, je dors inodore. Mais à l'heure dite 6 heures, j'exhale mon fiévreux et muet discours. Une fleur d'oranger imaginaire, un mousseron cru en une heure s'unissent en moi, dirait-on, pour la perdition des âmes et des corps. L'ingénu se change en chèvre, l'ignorant, l'amante distraite s'échauffe et il s'enfuit, mais point seul. L'ignorant se jette vers une science que je lui enseigne et la ronde terre compte une nuit folle de plus. Il est 6 heures. Le blanc verdissant de mes pétales tolère encore, dans un reste de clarté, qu'auprès de lui se devine le tabac blanc, le terne pittosporum, l'oléa fragant, le bouvardia délicieux mais qui retarde, les œufs démesurés et vulnérables du magnolien. Ce n'est certes pas sa chair que Swinburne renomme plus belle pour une tache. La pluie légère du catalpa, le lys des sables qui boit, faute de mieux, l'eau marine et le jasmin presque aussi lumineux que l'étoile. J'accepte tous ces humbles détenteurs de baume nocturne, sûr que je suis de n'avoir pas de rivaux. Hormis, je l'avoue, une rivale, devant qui je fais pique d'avouer, j'abdique. Certaines nuits méridionales sont prometteuses de pluie, certains après-midi grondants de foudre nonchalante. Alors ma rivale ineffable n'a qu'à paraître et, tout gardénien que je suis, je faiblis. Je me prosterne devant la tubéreuse. Elle ne m'en a pas de gratitude. Sa fraîcheur, qui est celle d'un jeune bout de sein, dure plus que la mienne. Elle en abuse pour insinuer que je vieillis mal et que dès le 3e jour de mon épanouissement, j'ai l'air d'un gant de balle tombé dans le ruisseau. C'est parti. Je vois un petit sabot pointu. Bien pointu. Il est façonné d'une matière verte, comme le jade. Et sur le nez du sabot est peinte en couleur marron une minuscule figure d'oiseau nocturne.
2 grands yeux, un bec. À l'intérieur du sabot, tout le long de sa semelle, quelqu'un qui a semé une herbe d'argent inclinée. La pointe du sabot n'est pas vide. Une main, mais laquelle? Il versa une goutte miroitante, vitrifiée, étrangère à l'égouaille naturelle comme à la rosée artificielle que vaporisent les fleuristes. Je l'ai recueillie sur la pointe aiguë de la lame à tout faire, ma servante à qui nulle besogne ne répugne, qui taille les crayons, pèle les châtaignes, coupe en rectangle le papier pervenche et en rondelles les radis noirs. Cette goutte, translucide et figée, je l'ai mangée pour la mieux connaître. Aussitôt mon meilleur ami a élevé la voix et les bras. « Malheureuse !» s'écria-t-il. Il ajouta d'excellentes paroles touchant les poisons de la Malaisie et la fabrication à jamais mystérieuse du curare. En attendant les affres qu'il me promettait, la grosse loupe m'aidait à déchiffrer l'orchidée. Celle-ci me vient de ma fille, que j'ai gourmandée en manière de remerciement. Tu ne pouvais pas demander à la fleuriste le nom de ce monstre? Si, maman. Et qu'est-ce qu'elle t'a répondu? Elle m'a dit, ma foi, je serais embarrassée de vous l'enseigner. Mais pour un nom pas commun, c'est un nom pas commun. La goutte, infime, ne s'est pas dissoute sur ma langue. Je n'ai perçu qu'une saveur très modeste de pommes de terre crue. Autour du petit sabot, 5 bras asymétriques, verts, tavelés de marron, divergent. Un beau label à fond blanc, en forme à peu près de langue d'iris, s'éploie au-dessous d'eux, frappé d'un pointillé violet et figure, oui, figure, la poche de la pieuvre. Car au fait, mon orchidée est une pieuvre. Si ce n'est les 8 bras, elle possède le bec des perroquets, des octopodes. Le bec qu'un moment auparavant je nommais le nez du sabot. 5 bras seulement. Qui t'amputait les 3 autres? Qui? Où? Sous quels cieux? Dans quel dessein? Selon quelle licence s'exerce son mimétisme? Du calme. Du calme. Que d'exaltation pour une fleur des antipodes. Cousine extravagante de notre printanier Orchis frelon, de notre ofrice qui contrefait si plaisamment le corset, la fine taille et les ailes de l'abeille. Plus les merveilles du monde extérieur nous deviennent inaccessibles, plus les curiosités se font aiguës. Je suis loin de m'en plaindre. Mon orchidée d'aujourd'hui est un songe difforme et plein d'attrait. Elle me parle de poulpe, de barbe argentée, de sabots, de hibou, de sang sec. Elle eut séduite et entraînée de bien plus sages que moi. Pour ne citer qu'un chasseur de fauves du siècle dernier. Un de ces tranquilles petits types qui tuent bureaucratiquement, dans des pays impossibles, le jaguar à la robe fleurie. Il tirait seulement des jaguars et partit par là quelques colombes d'eau pour sa subsistance. Posté un jour par ces rabatteurs indigènes sur un sentier de jaguars, il s'ennuyait à attendre. En levant la tête, il vit au-dessus de lui l'orchidée. Une certaine orchidée. Une qui ressemblait sûrement à un oiseau, à un crabe, à un papillon, à un maléfice, à un sexe, et peut-être même à une fleur. Ébloui, le chasseur de fauves posa son fusil et grimpa, non sans risquer sa vie. Il conquit l'orchidée. Et redescendit juste pour voir s'avancer vers lui. Vers ses mains désarmées, un seigneur jaguar, frais et dispos, humecté de rosée, qui toisa rêveusement l'homme
et passa son chemin. On m'a dit que depuis, ce même chasseur qui chassait environ 1860 s'était tourné en botaniste. J'aurais seulement aimé savoir si s'était converti par reconnaissance envers le jaguar clément ou si l'orchidée, plus puissante en charme que tout autre gibier, l'avait à jamais abîmé dans les régions où l'homme, entre deux dangers, ne manque pas de choisir le pire. J'espère qu'elle est encore vivante, qu'elle le sera longtemps. Cette despote au moins 2 fois centenaire, florissante, incoercible. La glycine, qui, hors de mon jardin natal, s'épanche au-dessus de la rue des Vignes. La preuve de sa vitalité me fut apportée l'an dernier par une alerte et charmante pillarde aux cheveux blancs. Une robe noire, une blanche chevelure, une agilité de sexagénaire. Tout cela avait sauté dans la rue des Vignes déserte comme autrefois, jusqu'à atteindre et dérober un long lien terminal de glycine qui acheva de fleurir à Paris, sur le lit divan où me tient la retraite. La fleur en forme de papillon détenait, outre le parfum, un petit hyménoptère, une chenille arpenteuse, une coccinelle heptapunctata, le tout en provenance directe, inespérée, de Saint-Sauveur empuisé. Pour dire le vrai, cette glycine à qui je trouvais sur ma table banquette une fragrance, une couleur bleu mauve, une attitude quasi reconnaissable. Je me souviens qu'elle fut de mauvais renom tout le long de l'étroit empire, borné par un mur, défendu par une grille. Elle date de très loin, d'avant le premier mariage de Sido, ma mère. Sa folle floraison de mai, sa résurgence maigre d'août-septembre embaume les souvenirs de ma petite enfance. Elle se chargeait d'abeilles autant que de fleurs et murmurait comme une cymbale dont le son se propage sans s'éteindre, plus belle chaque année, jusqu'à l'époque où Sido, penché curieusement sur le fardeau de fleurs, fit entendre le petit « Ah ah !» des grandes découvertes attendues. La glycine commençait à arracher la grille. Comme il ne pouvait être question dans l'empire de Sido de tuer une glycine, celle-ci exerce encore sa force réfléchie. Je l'ai vue soulever, brandir en l'air, hors des moellons et du mortier, un imposant métrage de grille, tordre les barreaux à l'imitation de ses propres flexions végétales et marquer une préférence pour l'enlacement ophidien d'un tronc et d'un barreau qu'elle finit par incruster l'un à l'autre. Il lui arriva de rencontrer le chèvrefeuille voisin, le charmant chèvrefeuille mielleuse à fleurs rouges. Elle eut l'air d'abord de ne pas le remarquer, puis le suffoqua lentement, comme un serpent étouffe un oiseau. J'appris à la voir faire ce qu'est sa puissance meurtrière, que sert une convaincante beauté. J'appris comment elle couvre, étrangle, pare, ruine, étaye. L'Ampélopsis est un petit garçon comparé aux spires ligneuses dès leur premier âge de la glycine. J'ai visité le désert de Ré, par un beau jour torride où tout était propice à la sieste et aux mauvais songes. Je n'y retournerai pas, de peur de voir pâlir ce lieu fait pour le cauchemar modéré. Une eau troublée et jonceuse, il dormait au pied d'un kiosque que meublaient des bonheurs du jour rompus, des tabourets à pods et autres épaves mobilières inexpliquées.
je tiens à me souvenir d'une tour tronquée, achevée brutalement par son toit en biseau. Elle se divisait intérieurement en cellules, réparties autour d'un escalier pivotant qui affectait chacune, à vue de nez, la forme d'un trapèze. Ô monde, que tu es plein de mystères et d'incommodités, à qui n'est point l'élu de la géométrie et peine en vain pour décrire la tour tronquée du désert de Ré. Celle-ci regorgeait de meubles massacrés. Devais-je rire de leurs squelettes ou redouter qu'un reste maléfique de vie? Le bruit soudain d'une vitre, m'obligeant à tressaillir, en décida. Un bras végétal, coudé, tord, en qui je n'eus pas de peine à reconnaître l'application, le cheminement subreptice, l'esprit reptilien de la glycine, venait de frapper et d'entrer par effraction. Souci! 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 Souci, souci, souci! Souci! À l'appel, elle venait, portant fièrement son nom de fleur et de tourment. Elle accourait, son front génial de bulldog barré de rides et les oreilles dressées en cornet d'Aaron. Elle avait une sorte de passion de l'obéissance, qui lui laissait toute sa forte personnalité, sa liberté d'opinion et de choix. Elle voulait toujours comprendre ce que je disais avant que j'eusse fini ma phrase. Elle décrétait qu'entrevue à peine, telle personne ne valait pas la corde pour la pendre, ou bien qu'on en pourrait faire quelque chose. Jalouse de la chatte dernière, elle espérait me cacher sa jalousie en fermant, sur ses yeux fortement bombés et bridés au coin des tempes, sur ses yeux de bulldog, premier prix catégorie des moins de 7 kilos, en fermant, dis-je, ses paupières à peine suffisantes à couvrir 2 globes pailletés d'or, comme l'aventurier. Mais elle savait bien que je n'étais pas dupe, et elle pensait que peut-être, en d'autres temps, j'avais moi aussi été bulldog, qu'il convenait de se méfier de moi, de me donner le change. Qui tromperait-on, sinon ceux que l'on aime? Souci. Souci l'a bien nommé. Front sillonné, pouls inégal, souffle court, sommeil troublé de songe, souci qui tressaillait de la patte antérieure gauche sous le poids d'une mauvaise pensée, quand le mal lancinant, toujours le même, le péché de l'amour exclusif, fouettait le sang, taraudait les nerfs trop sensibles de la chienne bulldog qui pouvait souffrir seulement pour moi et par moi. Souffrir d'absence, souffrir d'attente, souffrir d'amour, c'est tout un. Elle avait entrepris de réprimer les manifestations de la souffrance physique avec hauteur et désinvolture. Une patte écrasée? Qu'est-ce? Rien. Une blessure, une épine de cactus? Pouf, moins encore. Et le grattage du tartre sur les dents. Cela vaut à peine un petit râle étouffé quand le grattoir touche une molaire déchaussée. Ainsi raisonnait Souci, la bien nommée, qui n'est plus.